Croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rŷn ni'n gywion hapus llon. Dyr mewn am sbri i'n byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o hyd. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Sanau. S A N A I. Sanau. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Nawr te Ffion, beth sydd yn y peiriant golch? Lot o sanau! Sanau streipiog! Ti'n mynd i helpu mam i roi nhw yn y basged? Diolch yn fawr. Wyt ti'n gallu dweud sanau? Da iawn ti! Sanau! Wyt ti'n gwybod ble mae'r sanau'n cuddio? Ble mae'r sanau? Ti'n gwybod? Sanau! Dere ni cael rhoi sanau ymlaen. Sanau pert! Ffion, ti'n pasio sanau pinc allan i mami, plîs? O, diolch yn fawr, sanau pinc. Newn ni roi nhw lan fan hyn. Ti'n gallu pasio sanau glas i mami, plîs? O, diolch yn fawr, Ffion. Diolch yn fawr. Gweidda gyda fi! Sanau! Da iawn ti! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Sana! Sana! Sana yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti!